in a mondo ten il nova sento tra la mondo e la sporta voco. Saluton. Hodiaŭ mi parolos al vi pri aikido kaj ankaŭ aikideo, sed unue pri aikido. Aikido estas luktarto el Japanio. Kaj mi komencis praktiki aikidon en 1982. Kaj mi praktikis dum pli ol dek kvin jaroj. Tiu arto estas tre interesa, ĉar ĝi estas tre proksima je la japana tradicio kaj tre interesa ankaŭ, ĉar en ĝia historio aikido ligiĝas al Esperanto. Tio estas pri kio mi volas hodiaŭ paroli al vi. Do, aikideo estas ia nova vorto, kiun ni kreis, kaj ni estas doktoro Christoph Klave kaj mi, ĉar ni konatiĝis en la Esperanto-movado kaj ni ambaŭ praktikas aikidon. Kaj ni venis al la ideo, ke estus vere interesa afero, agado, propagandi, informi pri Esperanto en la aikido-medio kaj inverse prezenti aikidon en la Esperanto-medio. Kaj tion mi provas fari nun. Do, aikido kaj Esperanto. Tio estas tiuj du movadoj, oni povas diri. Ni devas iom pli scii pri aikido. Aikido estas sen perforta luktarto el Japanio. Du interesaj faktoj pri ĝi. Unue, post la dua mondmilito, usonanoj en Japanio malpermesis ĉiujn luktartojn. Kaj kiam ili denove venis al permeso, ili unue permesis la praktikadon de aikido. Tio estas unu grava afero. Kaj la alia grava aspekto estas ke lukti kaj havi ĉampionadojn kaj konkursojn, tio estas malpermesita de la fondinto de aikido, Maestro Ueshiba. Pro tio ni ne vidas aikidon ĉe la olimpikaj ludoj, ekzemple. Foje estas iaj montroj, spektakloj, sed ne estas ĉampionadoj kaj pro tio aikido ne estas same fame konata kiel judo aŭ karate. Aikido fontas el la japana tradicio, el la teknikoj de la korpogardistoj de la imperiestro. Tiuj korpogardistoj devis protekti la moŝtulon sen verŝi sangon. Do oni uzas tenadon aŭ movoj per malfermitaj manoj. Jen la tri ideogramoj, kiuj signifas aikido. Ai estas harmonio. Ai. Kaj ki en la mezo estas energio. Kaj tio estas tre tre grava kaj centra nocio, ideo ki. Unue, laŭ mi estas tre interesa aspekto, ke kerne de tiu ideogramo aperas la ideogramo pri rizo, ĉar nutraĵo donas al ni energion. Kaj tiu ki en la japana kongruas kun ĉi en la ĉina por tai chi chuan, ekzemple. Do tiu energio ki estas fame konata, ne bone komprenata, sed ni trovas ki en plej diversaj situacioj.
kai en aikido la tuta laboro estas per tiu energio ki. Kai mi povas rakonti ke estas tute malsame aliro al aikido por viroj kaj virinoj. Ni trejnadas kune ĉiam. Ne estas iaj kategorioj, ni estas miksitaj. Sed viroj havas fortikajn brakojn, fortikan korpon. Tio estas, ke ili povas per fortiko sukcesi en iu tekniko. Sed tiu fortikeco blindigas ilin. Ni virinoj sen tia forto el niaj muskoloj, ni devas trovi la manieron fari per ki. Tio estas, ke kiam ni progresas, laŭ mia sento kaj konstato, ni fariĝas pli bonaj ol viroj. Ĉar viroj devus por bone senti aikidon, viroj devus lasi la forton ekster la trejnejo, dojo. Sed tiu forto, fortikeco, ĉiam aperas en iliaj korpoj kaj tio faras, ke la energio ne fluas. Tio estas malfortaj manoj kaj tio estas fortaj manoj. Do ne ĉiuj pensas tiel, sed tion oni povas bone observi. La tria ideogramo estas do, sube sur la bildo. Kaj tiu do estas tre tre grava. Tiu do signifas la vojo, simple. Sed signifas, ke oni ĉiam estas en lernado. Neniu povas diri, ah, nun mi finis, mi scias ĉion. Tio ne estas japaneca aŭ orient-azieca penso. Ni ĉiam estas survoje al lernado. Kaj tion mi tre ŝatas, ĉar mi sentas tion ankaŭ pri la lingvoj. La lingvoj estas senfinaj teritorioj, kaj neniam oni promenis ĉie kaj konas ĉion. Tio estas tiu ideo de do ni survojas al lernado tra nia tuta vivo. Jen majstro, kiu sidas kaj koncentriĝas. Tiu majstro estas mia majstro. Lia nomo estas Ikeda, Ikeda Sensei, majstro Ikeda. Kaj vi vidas la japanan manieron sidi, kio estas seza, kaj komence aŭ dume aŭ fine de la trejnado venas koncentriĝo, kiam oni tiel sidas. Mi ŝatas diri, ke praktikante aikidon, oni konvinkas la atakanton per karesoj. Kiel mi diris, ne estas iaj frapoj aŭ pikoj, sed tenoj. Kaj vi vidas tie la staranta aikido-isto estas Ueshiba Sensei, la fondinto. Kaj li tenas la atakanton kaj tiel zorgas pri fino de atako. Jen alia maniero denove kun la fondinto, kaj vi vidas, ke li tenas la atakanton, kiu nun kuŝas sur planko, kaj tenas per du manoj sur brakoj. Kaj tiu atakanto ne plu povas moviĝi. Tio estas tiu maniero origine teni, venki sen verŝado de sango. Jen ekzemple en dojo, en trejnejo, ĉiam daŭre oni konvinkas la atakanton per karesoj. Do venas atako kaj oni reagas per teno aŭ ĵeto aŭ puŝo, tiel estas. Vi vidas sur tiu foto, ke unu persono havas nigran pantalonon, aspektas kiel jupo, tio estas hakama. Vi vidas ankaŭ, ke la alia persono havas blankan zonon.
En karate aŭ judo la zonoj havas kolorojn kaj montras la nivelojn. En aikido estas kyu, kio estas ses niveloj, ĉiuj surhavas la blankan zonon. Kaj se iu atingas la nigran zonon, tiam tiu persono surhavas hakama. Do la nigran zonon oni fakte ne vidas. Kai tre interesse estas ke por nigraj zonuloj, se oni povas diri aŭ nigra zono portantoj, estas ankaŭ niveloj, kaj la vorto nivelo en la japana estas dan. Do unua dan, dua dan, tria dan, kaj ĝis deka por la altnivelaj majstroj. Sed la unua ne nomiĝas unua. La unua nomiĝas Shodan, kaj Sho ne estas unu. Sho signifas la nivelo de la komencanto. Tio estas ke tiu kiu atingas la nigran zonon fariĝas komencanto. Tiam komenciĝas la vera laboro. La ses antaŭaj niveloj estas ia varmigo de la corpo kaj en conduco en aikido, oni povus diri. Do memoru nigra zono, unua nivelo Shodan, nivelo de la comenzanto. Jen la fondinto, Ueshiba Morihei, kiu naskiĝis en 1883 kaj mortis en 1969. Kai lia filo estis Doshu, gvidanto, kai la filo de tiu Doshu estis Waka-sensei, la juna maestro. Kai nun, char Doshu mortis, tiu Waka-sensei fariĝis Doshu, estas generacioj de tiu familio Ueshiba, kiuj gvidas aikidon, ne nur en Japanio, sed en la tuta mondo. Mi konatiĝis kun la tria generacio, kun la nepo, kiam li estis Waka-sensei kaj venis al Svislando. Kaj denove ĉi tie vi vidas, ke oni forpuŝas kaj faligas la atakanton. Kaj estas tre bela foto. Vi povas eble imagi, ke per la korpo oni konstruas ian cirklon, kiu kapablas ruli. Tio estas ke oni devas scii, ke tatamoj estas iom molaj, do tion oni ne faru sur planko aŭ betono. Sed estas maniero konstrui per brako kaj diagonale tra la dorso cirklon, kaj la korpo rulas kaj oni povas per la elano stariĝi. Kaj tion oni faras centfoje dum unu aikido leciono. Tio estas ke se oni ne havas bonan korpokondiĉon, oni akiras bonan korpokondiĉon praktikante aikidon. Jen vi vidas denove majstron Ikeda. Oni trejnadas per ligna glavo por lerni koncentriĝon. Kutime aikidisto iras al leciono portante tri iloin. Unu estas boken, kiu estas ligna glavo. La alia estas jo, kiu estas bastono, kaj la tria estas tanto, kiu estas tranĉilo. Ĉiuj en ligno, ĉar oni povas ataki per tiaj armiloj kaj ebligi al la aliulo trejni ekzercisin per aikido teknikoj. Do ĉiu persono devas lerni kaj la atakojn kaj la defend teknikojn. Ĉi tie estas ankoraŭ alispeca ligna glavo sur la foto. Estas hojo, kiu estas skermarto japana tre malnova, kiun Ikeda sensei instruis en Eŭropo, kiam li laboris en Eŭropo. Kaj kiel mi diris, ĉiu provas kaj ekzerciĝas en la rolo de atakanto kaj de atakito.
Kai ci tie estas foto en gazeto, kie mi estis en contacto kun Ikeda sensei, mi devis ataki, kai li montris, tiu atako ebligis al li montri la teknikon. Jen exemplo de curso, oni lernas disciplinon kai sin regadon. Vi vidas ke la lernantoi sidas, sesa, la japana maniero, kai iu maestro antaue havas partneron, kiu atakas, kai ili tie exercicias per lignai clavoi, boken, kai la spectantoi rigardas, povas esti ke la instruisto parolas, diras kelkajn frasojn por klarigi, vidigi ion, kai poste ciui stariĝos kai exercos faros la samon kun sia najbaro. Tio okazis kun maestro Ikeda, kai mi devis traduki liajn kursojn. Ĉar la unuan fojon, kiam li instruis aikidon ekster Japanio, tio estis en Italio, kai li lernis iomete la italan. Kai poste li reiris al Japanio. Kai kiam la Svisa Federacio AXA volis havi Shihan, tio estas nacia trainisto, tiam en la centra oficejo en Tokio, la organizantoj diris al Ikeda sensei, vi parolas la italan, la itala estas svisa lingvo ankaŭ, do vi iru al Svislando. Tamen en Svislando ne multaj homoj parolas la italan. Do li instruis en la itala kaj mi devis traduki liajn kursojn al la franca kaj ofte ankaŭ al la germana. Do mi estis en tia situacio, kiel sur la foto, mi sidis antaŭe apud la instruisto kaj parolis al la grupo. Ĉi tie denove ili ekzercadas kaj ĉiu havas sian lignan glavon, unu atakas per la glavo, la alia sukcesos preni la brakon kaj forpreni la armilon el la manoj de la atakanto. Tio estas koncentriĝo, ĉar kompreneble se venas atakoj eĉ per lignaj glavoj, danĝero pri vundoj ekzistas, kaj oni lernas koncentriĝon. Dum la leciono oni ne povas pensi pri io alia el la vivo. Estas granda diferenco, ĉar en Japanio la lecionoj kutime okazas matene, kaj ĉe ni kutimas havi aikido lecionojn fine de la posttagmezo aŭ vespere, kiam la laboro estas finita. Sed ĉiam mi observis, ke vere ni forgesas la tagon, la zorgojn, kaj ni devas koncentriĝi pri tio, kio okazas sur tatamo. Kaj mi instruis al dekkvinjaraĝuloj, kaj kelkaj estis iom movemaj, sovaĝaj kaj volis kuri kaj penis resti sur sia seĝo. Kaj plurfoje mi povis diskuti kun la gepatroj, kun la lernanto aŭ lernantino, kaj sugesti, ke tiu junulo, tiu junulino praktiku luktarton aŭ aikidon pli bone por akiri tiun efikecon kaj atentemon kaj trankvilecon. En dojo, kiu estas trejnloko, oni lernas respekton. Oni lernas eniri, lasi la ŝuojn, saluti, respekti la ejon. Tre ofte ĉiuj devas kune purigi la ejon, kaj tio estas ankaŭ tre bona leciono por la vivo. Kaj nun ni iru al Oomoto. Kaj tiun foton kun templo en Oomoto, mi tre ŝatas tiun foton. Mi estis ĉe Oomoto unuan fojon en 2007, post Yokohama Uko.
estis stagio ci omoto, con titolo Bonvenon al omoto. Cai mi alicis, cai mi iris. Cai mi estis en mia chambro, mi malfermis, cai mi vidis tion domon, focis. Cai tio estas en Ayabe, char en omoto estas du sidejoj apud Kyoto, estas Ayabe kaj estas Kameoka. En 1923 omoto enkondukis Esperanton. La ideo, baza ideo de omoto estas unu dio, unu mondo kaj unu interlingvo, kaj ili decidis en 1923 ke tiu lingvo estu Esperanto. Kio estas omoto? Omoto estas shintoism-etza eklezio en Japanio, aŭ komunumo, grava kaj vaste disvastigita en Japanio. Deguchi Onisaburo, gvidanto de omoto, kaj Ueshiba Morihei, fondinto de Aikido, vivis kiel fratoj dum circau 20 jaroj. Kaj tio okazis antaŭ kaj dum la fascisma periodo de Japanio. Do unu konis la alian. Jen Deguchi Onisaburo, 1871 vivis ĝis 1940. La familio Deguchi estas la gvida familio de Omoto. Estis unue la unua fidantino, kaj Deguchi Onisaburo estis la edzo de la dua gvidantino. Ĉiam la gvidantoj ĉe Omoto estas gvidantinoj. Nun estas Deguchi Kurenai, kiu estas la kvina gvidantino de Omoto. En 1989, dudekadat reveno de AXA, Association Culturelle Suisse d'Aikido, Suisa Cultura Asocio pri Aikido. Venis al Svislando Ueshiba Moriteru, Waka-sensei, en tiu tempo, la juna maestro, estis en tiu congreso. Tiam, mi volis demandi al li, ĉu la fondinto de Aikido audis pri Esperanto. Tio estas, ke okaze de tiu datreveno estis giganta bankedo, kie mi estis gasto pro mia laboro por traduki la kursojn, la lecionojn de Maestro Ikeda. Do mi estis en tiu bankedo, kaj tiam mi iris al Ikeda sensei, kaj petis lin, ke li estu mia interpretisto. Kaj kune ni iris al Ueshiba Moriteru, la nepo, kaj mi demandis, kaj Ikeda tradukis al la japana lingvo, ĉu la fondinto de Aikido audis pri Esperanto. Kaj mi ricevis tute japanecan respondon. Povas esti. Jen. Nun venas alia aspekto. Vi konas la strukturon de Esperanto, kiu estas sufiĉe travidebla kaj logika. En la teknikaj terminoj de Aikido, kiuj estas disvastigitaj tra la tuta mondo kaj kiuj estas kompreneble ĉiam en la japana, kiel la diversaj nocioj pri klasika muziko estas ĉiam en la itala klasika muziko. Kaj estas tiaj universalaj lingvoj ligitaj kun iu fako. Kaj la terminoj, la teknikaj terminoj de Aikido estas iom pli simplaj ol la formulo kiun iu japano uzus por diri la samon en iu ĉiutaga lingvaĵo. Tio estas, ke mi venas al demando, sed mi ne havas la respondon. Ĉu tiuj simplaj teknikaj esprimoj en Aikido
estas iel influitaj de la travidebleco de Esperanto. Mi ne scias, kaj certe neniu povas vere doni klaran respondon al tio. Kaj jen mia subskribo Mirejo laŭ kaligrafio de Horigasu, kiu interpretis mian nomon laŭ tiu maniero. Jen tio estas la ligoj inter Omoto kaj Esperanto kaj Aikido. Normale mi presentas tion en diversaj ukoj kaj poste sekvas praktikaj ekzercoj. Tre facilaj ekzercoj povas esti faritaj de iuj personoj por senti la fluon de tiu energio ki. Sed tio estas problemo de virtuala kongreso, ke oni ne povas venigi homojn kaj homoj ne povas tuŝi aŭ preni aŭ puŝi aŭ aliajn homojn. Do tiu parto, konkreta ekzercado, mankas en tiu prezento, mi tre bedaŭras. Mi dankas vin pro via atento. En la mondo tenis nova sento, tra la mondo iras forte.